Tangsalni phung damcharni simi hasteni kubuni block hai kheno Old Agartala block o bo Panchayat chongmarni vote lekhajakha. Old Agartala block o Salthang Tripura Hangkor Porishod ni 10, 11 tei 12 nong achukthaio vote lekhajaknani chengkha. Vote lekhamani poilani simino Congress tei CPIM ni batainairokno uklogo khibiwi kaham wngkhari wngwi tongkha BJP bodolni batainairok. Vote lekhajakmani paithago 10 nong achukthaini simi batainai BJP ni candidate Kamna Sarkar 5427 vote manwi kwplai wngkha. O achukthaini simi CPM ni wngwi batainai mankha 526 vote tei Congress ni wngwi batainai mankha 347 vote simino. Asolo 10 nong achukthaio BJP ni wngwi batainai Kamna Sarkar sakha, bodolni samung khlainairok bono kaham kheno chubachu rimani bagwino kwplai wngkha hwnwi bo saklaikha. Bini ganao bachakha amchaini MLA Ratan Chakraborty bo amchaini hamkraini bagwi saktharwi samung khlainai hwnwi sakha kwplai wngnai candidate. নমস্কার, আমার নাম কামনা সরকার। 10 নম্বর আসন থেকে আমার মনোনয়ন প্রার্থী দেওয়া হয়েছে, যে আজকে যে জয়ী হয়েছি 5800 ভোটে, 827 ভোটে জয়ী হয়েছি। কিন্তু আমাদের যে জনগণ আমাকে খুব ভোটে জয়ী করেছে, তারার প্রত্যেকে আমার আশা ভরসা, তারাকে নিয়ে খুব ভালোভাবে কাজ করব। যে আমাদের বিধায়ক শ্রী রতন চক্রবর্তী খুব আমাদের সাহায্য করেছে, আমাকে সাহায্য করেছে এই ভোটার জন্য। যে মহিলা মোর্চার প্রেসিডেন্ট পম্পিদি বা আমার জনগণের নেতারা খুব আমার সঙ্গে কাজকর্ম করেছে। মানে প্রথম কাজ কি থাকবে আপনার? জয়ী হয়েছেন, প্রথম কাজটা কি থাকবে মানুষের জন্য? কাজ করব আমি যে জেলা পরিষদ থেকে যে কাজকর্ম আসে, আমি আমার যে পাঁচটা পঞ্চায়েত আছে, তারার জন্য খুব ভালোভাবে কাজ করব বা জনগণের সেবা করব। Salthang Tripura hangkorni 11 nong achukthaio bebagwi 8000 ni seibo kwbang vote manwi BJP ni batainai Krishnajit Das kwplai wngkha. A achukthaini simi CPM ni wngwi batainai mankha 568 vote tei Congress ni wngwi batainai mankha 348 vote. Kwplai wngnai Krishnajit Das sakha, amchaini lukurokni hamkraini bagwi bo saktharwi samung khlainai hwnwi. Tei kaisa 12 nong achukthaio bo kwplai wngkha BJP ni batainai Biswajit Sil, kwplai wngnairokno kha kaham yapharkha amchaini MLA Ratan Chakraborty. কিন্তু পঞ্চায়েত, লোকসভাতে তো রেকর্ড ভোট হয়েছে, আমরা এখানে প্রায় 27,000 ভোটে লিড করেছি। সে রেকর্ড, আমার মনে হয় যে খয়েরপুরের রাজনৈতিক ইতিহাসে এর চেয়ে বড় জয় আর পঞ্চায়েত, জেলা পরিষদেও জয় তো এরকমই হবে, কারণ কৃষ্ণজিতের তো জয়ের ব্যবধান একটা কেন্দ্রেই দেখা যাবে 9,000। সুতরাং এবং ওইটাতেও ভালো হবে, 12 নম্বর কেন্দ্র ভালো হবে, এরকমই থাকবে। আগে থেকে আপনারা বলেছেন, মানে, প্রতিযোগিতাটা জাস্ট বিরোধীদের জামানত জব্দ করা, সেই দিকটা কতটুকু আপনার কাছে? এটা হয়েছে, জামানত তো একদমই জব্দ হয়েছে। আগামী দিন পঞ্চায়েত জামানত জব্দ হয়েছে, মুখ পুড়েছে, মাঠের ভিত্তি হারিয়ে ফেলছে। আগামী দিন তো এদের ঘুরে দাঁড়ানোই কঠিন হবে, কারণ তাদের সমর্থকরা কার ভরসায়, কিসের ভরসায় লড়বে? এদের নেতাদেরই ঠিক ঠিকানা নেই। প্রথম, আগের ইলেকশনে একেবারে কংগ্রেস সিপিএম গলাগলি করে ভাই ভাই যুক্তিহীনভাবে সারা জীবন খুনাখুনি করেছে, একে অন্যকে গালি দিয়েছে। আবার এবার এসে, "আর না, আমরা আলাদা আলাদা লোক।" মানে মজার ছলে যেমন কথা বলে, এটা কোনো নীতিহীন দলে পরিণত হয়েছে। Wngkhari saklaijakmani yagulo BJP ni candidate rokno logiwi twiwi bijoy misil khlaikha bodolni tangkrakrok. Bureau Report, Kok Khorang.